So, Emma Prince, Jekun. Why I call you be say federal government say they wan make I go war. As I tell you now, you know, sabi, as a military personnel, if you call, you may go any place, go fight war. So, you see this house, this room. You know say e never too tey I marry. I just married 3 days ago. So my wife is inside now. Everything that she needs for 3 months is inside with her. If I go for this war, after 3 months, if I no come back, this is the key. One of these key opens this door. So after 3 months, if you no see me, you can open the door. And everything that is inside. Wait, wait, before you go, I will open the door. After 3 months, remember, after 3 months, you open the door. The woman and my wife be that. Everything. That's what I said. To love, oh, your love makes me a happy mumu. You dey do me bad, oh, but I no care, oh. Without your love, your sweet love, I go die, oh. When we kiss, you touch me like this. Wait. Hey, Chima, you too sweet. Wait now. I am your mumu. Wait. Dem call me mumu. I no need sense to love. You know, a soldier is a soldier. Once we are going, we can't stop. What is the problem? Alpha, you know the Indian dey shout your name since. No, once a soldier is going for a war front, doesn't listen to anywhere, he doesn't turn back. What is the problem? See, the key wey you give me. I say make I test am na since you give me make I test. He shock you. The key wey you give me, I test am, e no work o. No be the correct one you give me. Abeg, check, change am. That one wey you give me, no dey open the door, abeg. Thunder, thunder fire you. Come on, give me that key, that idiot. No be 3 months I tell you say if I stay 3 months, you no see me, then you fit open the door. No, no be so I wan do o, you understand? Woman go kill you. Imagine if woman matter no kill for this Abuja, na me by myself go use this gun kill you. No be, I. Huh? Woman matter na im go kill you. Are you okay? No vex. Make I see the key. You can't come and get out. If you no go back now, I promise you I will shoot you, I will kill you. The woman fine. The key. I don tell you, go back. Idiot. You see this thing wey you just do me? As they go so, because of this thing, na war. That war go kill you. People I mean, people wey dey that war go kill you. Me, I too like me. I dey mad for you. I dey craze for you. They say I dey do like say I be fool, but I am a fool for you. Make it them dey talk.